Tơ anŭn kâo bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi, jing hrơi anai Siu Lan hơdơr pơp lĕ kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta. Jing hrơi anai tui Siu Lan rai khám phá kơ đa plei Mơ̆ng anai. Plei Mơ̆ng, đa xã Ia Mnông, thị trấn Ia Ly. Jing hrơi anai ta kâo rai review brơi ta hrơi ngă pram đa plei Mơ̆ng. Anai jing anai, hlâo ta năng tui Siu Lan nao khám phá kơ hrơi ngă, kơ ngă pram đa plei Mơ̆ng anai, met nong ayŏng adơi ta anai wơr anai. Bấm cho Siu Lan một like, tơdah met nong ayŏng adơi ta mă theo dõi kênh YouTube Siu Lan, met nong ayŏng adơi ta bấm đăng ký kênh ha. Tơ anŭn Siu Lan kâo bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta. Anai jing bắt đầu ta nao, anai kơ ñu đang đi anai. Nah, tui Siu Lan đi khám phá anai. Let's go. Thâo sat tui. Đeh lĕ wĭt, thâo thôn Yun Blan. Čơđai hnal Jrai ta anai. Hnal Jrai ta. Tăp mơ̆ng dih wih kơi. Kruh thôn ta anai ta đeh lĕ ñu bah. Ta thâo lĕ ñu. Jing ih hăng sat anai, ih yua sat kơi anai. Anai sat tui kâo. Tui amĭ ama anai. Mơi răng mơi. Anŭn tui ai, anai, anai mơ̆n tui ai pô kâo, pĕ. Tui mơ̆n tui mơi tui mơ̆n, tui hluh tŏh rem. Pĕ kơ mơi kâo. Anai, anai, ih, anai jing sat gah lơi anai. Sat gah amĭ wa ta. Sat gah amĭ wa ta. Thế là, plơi mơi đeh lĕ, ơi yă mơi đeh lĕ, amĭ ama mơi đeh lĕ. Pơthâo lĕ ñu leh, glŏm lĕ ñu weh anai. Mơi pơthâo mơi mơi pih, yŏng pih, tui pih, plơi pla mơi đang put mơi anai mơi mơi ak. Ñu pih tŏ tŏ, pih tŏ tah, tŏ so. Anŭn mơi tơha weh anai. Tŏ plŏng dơ̆ng, hơdip lĕ tơlơi plŏng dơ̆ng. Đeh yơh, amĭ, đeh ama yơh. Pram đi rồi anai. Anai, met nong ayŏng adơi ta theo dõi Siu Lan rai khám phá plei Mơ̆ng, pơthâo rai anai. Ơ, pă ra jing plei Mơ̆ng pơthâo anai ta lăng pă. Pă čô pram anai. Lần đầu tiên Siu Lan đi khám phá anai. Ƀuh pă čô pram jing hiu jăk. Kâo bơni ha. Ok, ok. Ok, ok. Pă čô pram ta lăng anai, kơ ta. Ơ, ta lăng. Siu Lan nao khám phá plơi arăng anai, ñu čeh kơ mă. Klâo čô pram samơ̆ rai anai jing ñu pă čô hă. Pă čô pram. Yơh, đơi ñu phat hrăm krong tong čeng djŏp, ñu kơ ñu đơi măr lơ̆m. Ai, čang rơmơn. ƀu rai ră. Kâo ƀu ră kơ ñu. Ê, păt hrŏm, păt hrŏm, păt hrŏm, ră quay djŏp, păt hrŏm. Tăm, đơ ñu păt hrŏm, ta gơ̆p ñu djŏp, đơ ñu păt hrŏm. Đơ ñu ƀing păt hrŏm ñu djŏp yơh. Dih pô ñu pơrăm mă. Tơgloh lah ah. Yat. Yat, ƀu thâo lăng Yat anai. Yat ƀu thâo Yat anai. Răng ña lĕ hơnai ta phai čô sa yơh, ñu hmâo ƀu pha. Gơ̆p mơkăn kơ pha, kơ ñu ƀu pha ñu mơ̆. Alah. Alah. Kơr, hai iâu yơh, hai. Lĕ mơ̆ng thâo ră anai kơr, hai iâu, iâu yơh. Kơr ƀu kăn mă pran yơh. Ai, kơr ñĕ lăng. Tôm mơnuih Thái, Thái kơr. Kơr teh iu ră anai. Ñu mơnăng kling kơ măt pai ƀô̆ anai. Alah. Anai jing lah gah rŏng ñu, ta lăng gah plei Măng Thi, thŭn 2024 anai, tuôm kŏ ba mơi. Ta ƀu thâo ta yua čuh lŏn anai, jing lah ta čuh sa, dua, klâo, pă, rơma, jing rơma grơi. Rơma grơi kŏ ba mơi, ta lăng anai. Ba. Anai jing ta lăng pram jơ̆ng mơ̆n anai, Siu Lan rai review về ta lăng kơ tơyŏng tơ ai. Ñu tŏ mơi anai arăng dua. Anai sang anai, anai yua sang kơ čah kơ hơrtăng anai. Sang bếp. Sang bếp. Anai sang bếp. Alah, alah, alah. Anai sang bếp ta anai. Kơ quản lý. Deh, anŭn lah. Hrăp wah, krơi wah, krơi wah. Anai, arăng nao khám phá arăng anai. Ta tui Siu Lan tiếp tục ta yua khám phá arăng anai anai. Brăm lĕ lah wah. Brăm lĕ lah wah. Kơn kơ đang kai deh, đang lăng kơ ayŏng adơi ta. Anai pai kê. Anai pai kê đah mơi anai. Anai pai kê đah mơi, hă pai kê hơrơ̆k anai. Pai kê đah mơi. Alah. Pai kê đah mơi. Anai ƀu pruh ƀu kai anai, lăng. Jing ta lăng gah anăp anai ñu čoh anai, djŏp ƀơi lah anai. Hmâo tình ta anai, hmâo tình yêu mơ̆n anai anai, ñă tình yêu anai anai. Ngă ngŭk. Tình yêu anai. Ta lăng ñă lăng. Pơčơp, pă plei kĕp dih lah ñu ñă klâo tŏ. Arăng ta lăng samơ̆ gah plei mơ̆ng anai ñu ñă lah dua tŏ anai. Anai dua tŏ, sa dua anai dua tŏ anai. Ngă ngŭk lăng anai. Anai pai kê. Pai kê anai jing dah ƀu mơñum dah anai. Guăng anai, anai jing ba wah. Anai pai kê guăng, pai kê guăng lăm brơi jing anai ba wah anai. Alah, bơni. Ơi, čang ai, alah. Jing, kơ kông jing ta rai review ta lăng ƀing kơ đah hue. Tăm ƀing kơ anih wa ta ñu seng hrơ̆k anai dơ̆ng. Anai, anai. Seng hrơ̆k anai. Anai krit anai, krit, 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 hơdŏk krit anai. Krit anai. Krit. Mă pă rơma kŏ anai. Wă rơkă, wă rơkă. Hrŏ, hrŏ, hrŏ wă anai, anai bĕ. Ƀuh ƀơ̆ng rai pơrai lĕ. Pơ anai mơ̆ng wă lĕ, pơ dăm lĕ. Ñu, pĕt yua arăng anai. Anai phŏp jing anai, plơi wa mơ̆n anai, tơ lĕ, ƀuh ră. Tơ lĕ, ƀuh ră. Tơ, krê ih lĕ deh, ƀuh ră deh. Kơt anai, kơt, kơt. Kơt. Đăk đi mơ̆ lĕ anai. Ƀing ih lah, yang anai, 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 met ƀing ih lah. Yua kơ ha, đă plơi mơ̆ng anai, tơjŏng tơ ai arăng mơ̆ ñu ƀu lu, ih si kah pơkĕp, kah pơkĕp dih lu čăk tơlăng. Yă rai lah, rai mơ̆n anai. Rai mơ̆n lah. Alah, alah. Nŏng, yă nŏng. Anai pai čai anai. Pai čai anai, pai kơ anai yơh anai. Hă? Pai kơ anai. Alah. Alah, alah. Ƀu či ƀing ta seng ôh hrơ̆k mơ̆n. Čang mai. Anŭn, mơ̆ anŭn rơhiao wih rŏng kŭn tê. Anŭn jing tơjŏng tơ ai ta ñu dŏ mơi ƀă ai tê jing kơ phai. Anŭn kâo bơni kơ abih bang mơnơ̆ng ñu tê ta. Anŭn, kâo tăng pơjưh kơ video mơnơ̆ng ñu tê ta. Kâo tui bơni mơnơ̆ng ñu tê ta khăp theo dõi kênh YouTube Siu Lan anai. Tơdah mơnơ̆ng ñu tê ta lăng sô mơak mơnơ̆ng ñu tê ta anai wơr. Anai wơr bấm đăng ký kênh. Nah, bấm like, ủng hộ chia sẻ Siu Lan nha. Và đến lúc Siu Lan chào tạm biệt và nói lời tạm biệt.